kuke pin len kulo lake aja aku mana cikin untuk kok lah bangke cok sih DPC ke ESI Hemlong AP Jalsia Tepia Mia Tumpen Perang Kiamai ke Papon MSC Kangwai mat election nang te bokong ratcharia temon ke jap akhiring tang ong asonsi nang mandu non malam BJP lapen AP Jalsia song bong lam ka charbok temon ke hamji gali aphi ong ke jap boy tan ong asonsi nang mandu kedam tangar ni CEM EM MSC temaphan AP Jalsia mepu je ai ka thar thero pen sika pangbar po koi PC BJP ke iskar bianglong district committee tumpen thang ni phai krenar kebarni di forong supia long je ai ka thara me phi kai ponsi je ai ka thar buthak lam hoitami idam la solam pen chenglok ke ongdung BJP song tuma puthak pini di folong ke do district press club of Karbi anglong asai hemalong AP Jalsia song tum pherang ke mai ke pha patapon bang som melong jasemet AP Jalsia lamjai sar puang tong tiga thar pen si jaipon ke bang JMC along ke kom mada tum si inglong asusi wood jok kon long chochima pu ke chi song ma khatum phansi pahai jong sinon ke do bom tum phan pahai bom lang pulute separate electoral rule mate inglong asu desi wood jok long chot nang ji buke matu ni da chunun eloposi AP Jalsia lamjai sar pupen rang kia mai long lam ke chipak lang pon lapen tu non malom hero pen ke pang bar po men pen radang lum along kur nang chut dut ke lagi BJP tum abiti lang no lagi BJP tum Assam State Election Commission tum arona tengsi karbiang long along election nang ke patulong lok ya biti alang itu mateng kulo de kece ke beto pamate bud ke jok ya arona bipina tum phanta wood kapajok long lok ya biti bose angtong tiga thara hin pen BJP tum phan akoi po lapen tu ke sialong BJP sarkar ke wang pen ke hempre ke hang atomon ke pawir det alang tum ke la development mate kaching thora mo puwa men pen angsi hang jodot lasin non ke do bombang ko da trok MSC phan ke pini ka chipati dun lo puta AP Jalsia than sri ame pu sip sonan sai hin penta therang kia me long lam the chipak lang po electoral rules chok chepti ke AP Jalsia song tum ke election ke thudunde dana kole kusia tum ki tu apran na thudunde kusi ke ninje kusia tum akoi na pilo apran ke hoklo nam non kache song bo tum ke election thudunde pu ninje lo hala so ka ninje ko pilo aphema kachari bo tum claim ji mene kusi ning thelo lasi memorandum ki pita batai lo tala tum claim ke delo ta ning the bomra Guwahati High Court of case bidam lo High Court of order pido pradhan council for claim ji mene kusi hala so ke election ke thurje lam ke ni tum ye delo sitame mo da pulo ke chiklo ko tam ji da claim ke ninkan si dam ji da claim ke ninkan ji da claim ke de komma lo claim la mente la lo lam bang ke lasi non kachari bom tum ke claim ke lo kusi ni de tum da election che dam dum de pradhan de jobje athema la bangso aron ka pinchong unji ke komar tum si election ke haima elected potum to be thiru kupe pin len kulo lake aja aku mana cikin untuk kok la bang chok se deji la si thiru la mage puak kungsi tum ke ngal pit ko la pen BJP tu apa sengit long kan je kondolan aron pen si election ki bil bente 1951 hala so district council election ar rules pen si ki bilo kusi lang tum press milo nije pondo sita hala tumang chine hala 1951 ar rules ke lake chok chelo lelelo ikhai chorai ko bon elo kusi Guwahati High Court long PIL 9/2017 a number ke pidam dalo hala so PIL pidam pen Guwahati High Court pen ta order PIL lo Karbiang Autonomous Council aphan kenali tum chiklo jon thoman bompen aron chesalam na ko kaselam ning ke 6 schedule lo paragraph 2 sub paragraph 7 a tengpen aron penchong na ko ta chiklo jon ta oni dalo